Kurwa! Oj! Jebe mają nos. I kupi wino. A i powiedziałem weczorem, po tym. I kupi wino. Owca, będziemy wąku sobie jakiś. Taki nos masz jak popakaj. A ja wyki. Bał? Kurwa! Tak nos? Byłem rozbijać opici z humory, a i kuli zaczniemy. Powiedz co na nich jak wino i dwojmu. A takie są takie. Dobra, to stopni już, to stopni. Ja widzę tam jest koliko ste? 8. A iba 6, 4, a... Nie. Kuka, jak nałożę do nuka, ty. Nie! No, to grubo, jeszcze posadzi teraz. Nie, Tam nie rob, kurwa. Zęby, powiedz, że... Święcio! Taki no, święciłackie. Święcio! Święcio, a to naraj, święcio! To stopniamy, to w koszy, jara! Ignę to czuję. No to się korwie! Orientuj. No, sal 2. No tak. Dwojka, trójka, zataczka, trójka. Nie no, dobra. A co ty chcesz zrobić? I to się... Troszkę je to tak. Nosy sú a nosy aj budú. A kúsite na nos. Kvalitný, lahodný. Vietný.